Ibá RNC News, aijja 24 tarík Marc 2015, mongolbaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. Bormar Rohingya musolmanor hálot IDP kemor moidde bicí hóraf, Yanghee Lee r boyan. Sóitin cekwalaye Rohingya leká asé de Ingthongsu Sarang loi féli diyé. RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Bormar Rohingya ókkolor hálot IDP kemor moidde bicí hóraf. Miss Yanghee Lee ye boyan diyé de Geneva Human Rights or ejlasor moidde. Aró hoiyé de Borma Arkanor hálot ajib wo gorib mui saiyóre aiccóng. Hás gorí IDP kemor moidde ze refuji ókkol asé, hítarar hálotore mui nize húde deikkóng. Ar Bormar moidde táke de akaliyat, yáni kom adot koumor hók bicí mara zar. Ar loge loge tarár akaliyat ókkolor din edde dórmor konó ehemiyot no de. Aró ufottún tarár uore din dórmor kam goríballá pabondi lagai de. I hotá ar i hálot ókkol iín mui nize sai aiccóng ar zaniyó faijjóng. Yián konó ekka dukka zagat no, hás gorí bicí bicí zaga ókkolor moidde mui iín deikkóng. Ar Arkanor hálot foóilattí bara gom óiye de nái, ode ode borabor asé, zulum setom solat asé. Ar zulum setom ókkol ziín ziín zere zere ór hókumotor fouj, pulis ar lungthíng ókkol miliya asé. Iín harún tará mili zuliyóre gorédde Rohingya ókkolor uore zulum. Dusra hotá óiye de 2012 óite edda foijjonto sóhi delegation Arkanor bútore di fara no zai. Ar noóile duniyawalaye hoói faitto de Arkanor moidde ki zulum setom ókkol ór. Ar i kotábattára iín harún NGOs ziín naki insánor modot goré, tará yó zane, ar tará more yó hoóiye. IDP kemor moidde asé de manúic iíne 2012t kotolo garot ókkol óiye de Rohingya ókkole deikké bili tará hoóiye, ar híinore dekí Rohingya musolman ókkol kem ókkolor moidde zindigi bosor gorér. Ar noóile kem hoóde híin insáne táke de laek noó. Kemor táke de maincé more yiáno hoóiye de, amár kismotor moidde diyán ciz asé de. Ek nomboror moidde kemor moidde thái duk fai fai mori zondói. Dui nomboror moidde yá Arkan sári di but loiyóre honá mikká zondói. Hókumotor loge hotá kuwá giyé de hér moidde hókumote hoódde ki Mogor zulum setomottún basibálla bili ami itaráre refuji kemor moidde aní joma gorí thíyoi de, ziyán naki bilkúl golot. Rohingya musolmanore insán ónor bawujudi yó insánor hókottún bilkúl mahárum gorí thíye Bormar hókumot ar de pablike mili. Ene Arkanor moidde hár zagat sóitin cek soler. Busidong, Dongme fara hoóde híyanot sóitin cek aiccé. Cek dibar októr moidde Abdul Mojid, bafor nam Bodi Alom. Hítar Ingthongsu Sarang saáiye. Toi hítar Ingthongsu Sarangor moidde koumiyotor zagar moidde Rohingya leká asé. Hí Rohingya leká asé de híyan dei, híyanolla bili hítar Ingthongsu Sarang híyan loi féli diyé. Ar yían hoiyé de tor Ingthongsu Sarangor moidde Rohingya kella leká asé. I hotán hoi híyan loi féli di arekkán nuwa Bangali lekíyore hítare diyé. Ar loge loge tattún 15,000 thiañ yó zobordosti gorí loiyé. Kiyólla bili hoilé tor Ingthongsu Sarang foóila ziyán accíl, híyanor moidde Rohingya leká asé de hétallai híyan borbad ói giyé goi, tore arekkán banai diya giyé de, híyanor kimot 15,000 thiañ aiccé, í 15,000 thiañ de bili hoi loi féli diyé.